welcome back. This is my first tutorial for 2020, actually. And yeah, it was a bit slow because I had to get used to my rhythm again after the holidays and New Year. But thank you for ordering the Maison Gregorias Fantasy Flower Pia. So I would suggest you just start. And you have here the templates. I have used one sheet of A4, that's the European size that we use for our paper. Up here. And I just used one paper in blot. And what you would like to do is to have the right side of the paper on top. So we willen de goede kant van het papier top hebben. En voordat we het gaan rollen. Dus ik heb hier al van die. Ja, dat is eigenlijk structured. Volgens mij is het met linnen. En die heb ik dus aan de binnenkant. And what you would like to do is you have this. This little piece there, as you can see, it's very small. And that's where we're gonna apply glue on. You would like to accentuate that, shape that, just like this. With your tweezer, so that vouwlijn daar, of plak, stuk plak, het is niet al te groot, mag je met je pincet daar zo vouwen. There you go. And then just use your a bamboo skewer to shape them. Dan kan je zo'n satéstokje kan je gebruiken om dan zo een vorm te geven aan je template, zoals dit. So it will look like a cone flower. A cone shaped. I'm just gonna. I think my glue is empty. I really need to head out. Like, I have been making so many flowers lately, and I did not have the time yet to head out and buy some supplies. I did buy some paper. But that's just nearby. But I did not went to the city center yet to buy those. As you can see, I have applied glue. Ik heb lijm daar zo geplakt. En nu ga ik die vastplakken met de template eromheen. Dus die vouwlijn moet binnen zitten. So you would like that piece of thingy for the glue. I actually can't even remember what the English words for it. English, what the proper word is in English for that piece of area that you, you know. But anyways, you would like to have that in the inside so you won't see. So the petal, you have to wrap it around it and glue it on top of it. And just use your tweezer, your pincet, to hold it and settle. So, goed aandrukken met je pincet, zodat het blijft plakken. And voilà. Now, I will use my bamboo skewer just to curl the petals. I'm just show you. Eight stokjes zo daar. Eight stokje. Is het deze stokjes. Zo gebruiken. Nou, er zijn twee verschillende volgens mij. En we hebben een kleine en een grote en een dikke. Deze is ietsje dikker. En die gebruik je gewoon om te krullen. Heel simpel. Very simple and you're done. You have made your flower. It's pretty.
small, tiny, cute, isn't it? Now, I have used 0, is this the one? Yes. 0.4 mm wire, prepared wire. So there's already this tape around it, which I bought on at AliExpress, and 0.4. And I just cut pieces of this, like, around 15 centimeters for one thingy. So 15 centimeter, and deze heb ik gekocht bij AliExpress. Duurt een tijdje, maar ach ja, je kan er zoveel kopen voor heel weinig geld. En dit is dan 0.4 mm floral wire dat al bedekt is met floral tape. That's just perfect for these small flowers, because then you don't have to do it, and it's just a nice finishing touch. So I am using my glue gun, as you can see. Wait, why isn't there glue gun? If it's coming out, if ever, and I want to bet you that. There. Wow. Okay, that was my light. Awesome. Wow. I need to put something there so that this will keep happening. Okay. For a while, stay in bed. Don't move. Okay. So I did put that, and then I'm just going to pull it through in the flower there, and then I'm just going to pinch it. So, and remove the remaining glue. I hope I was fast enough. Nope, I wasn't. That's it, and now it's attached. So, zoals je zag, heb ik gewoon met een lijmpistool de tip van aangedaan. En via de bovenkant zo vast. Ik moet even hier en daar plaatsen, anders blijft het gebeuren. Via de bovenkant zo erin gestoken en dan zo goed aangedrukt hier, zodat het blijft zitten. En je bent klaar. Et voilà. That's it. You're done. Hey. Now I have used 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. For one branch, and this one has also 7. I know there is one with 6, but that's just because, well, oh, this one is just 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Het kan zijn dat je nog maar een paar overhoudt en dan of 6. Het kan niet allemaal 7. Deze is 6. Is ook 7. Het kan zijn dat je er een paar hebt met 6, maar dat geeft niks. Dat zie je niet. So we have them here, and 9 minutes. I think we can make this. So I'm gonna use a piece of cut off a piece of floral tape. And you know, if you didn't cut all your wires the same length, that is okay. Don't worry, no problem. Just make sure they are on the same length here at the bottom. I'm sorry for my light. It's really dark. And
I am purchasing a studio light studio, but it's has not arrived yet. So I just had to improvise, and I could not wait any longer because, you know, I have subscribers who are waiting for flowers, you know, and I do not want to disappoint them. And for yeah, als je uit Nederland komt, mijn tutorials zijn eigenlijk in het Engels, omdat 80% van mijn klanten uit buitenland komen. En het is pas echt nog niet zo lang dat ik ook Nederlandse klanten binnenkrijg. Maar ik ga mijn best doen. Dit is even een experiment. Een Engels in het Nederlands. En kijken wat de reacties zijn. So, what I was just saying was that not so long ago that I only had most of my clients are from abroad. So now I'm just experimenting in this tutorial how it goes with, you know, Dutch and English. And see how it works out and how it is for me, or maybe I should do a different kind, do a different tutorial. I'm not sure. Just have to see. So it's this is just an experiment, but do keep in mind I am all alone and two tutorials. It's a lot of work actually. So I have located 1, 2, 3, 4. Right, I believe this one has three. Yes. So I have one with three. Eén tak met drie en één tak met vier. Now I'm just gonna attach them by using this floral tape. Floral tape kan je gewoon online halen of anders bij Peepo. Ik haal ze altijd waar ik mijn ja, eigenlijk waar ik gewoon goedkoopst kan vinden. Dat is het. En ook waar soms haal ik mijn moet ik bloemdraden kopen. En dan haal ik het daar. En dat, volgens mij is het bloemschikwinkel.nl. Bloemschikwinkel.nl. En dan bestel ik gewoon, krijg ik gewoon een paar blokken bij. So, as you can see, I have attached the floral tape here, and if you're new, this might need some practice, but all I did was sit and then wrap it a couple of times. I press so it's secured. I'm gonna attach the first one. Second one. We might need one to bend this with our a bit, not much. I don't like this light at all. It's so, and I do not like winter at all. It gets so dark so fast. Goodness. So I'm attaching it one by one, and when I attach one, I will wrap it tight one time around the one I attached. Dus ik bind ze één voor één vast aan de floral tape, wire. En wanneer het vastgebonden is, dan wikkel ik het één keer, nog één keer om, zodat het vast zit voordat ik de volgende aan vastmaak. Zoals je kan zien. Eén. Zo. En dan de laatste one is just here. En again, if the other one is higher or bigger or larger, whatever you want to call it, than the other, don't worry. That's okay. That will give just a beautiful effect. So. And now I'm gonna attach the bamboo skewer that we just use
to it. En deze stukje die we net hebben gebruikt. Gewoon erin steken en dan vastbinden. En zo heb je dan niet zo'n rare dikke dingen. En als jouw wires, net als mij, nog langer zijn, dan knip je gewoon een stukje af. So just cut a piece off when your bamboo skewer is not as long as your wire. That's totally fine, no worries. Don't throw them away, you can always use them for leaves or, you know, something. Dus niet weggooien, altijd bewaren, want je kan ze altijd, mocht je het leuk vinden, nog altijd gebruiken voor iets anders, voor bladeren bijvoorbeeld. Yeah. I will just... So again, this is my experiment, and doing English and Dutch at the same time, just to save myself some time. Let me know what you think, guys. Oeps, het is een beetje hard. Zo, nu ga je het gewoon zo vastmaken. Now we're gonna beautify the flower and position everything the way you really want to, the way you would like to. And there is no rule for that. That's just totally up to you. So your, what you like could be different, you know. I mean, you don't like mine and you have it. You want it other way, that's fine. I want it more open. If you want it more compact, that is fine too. Verdeel ze nu even. Om zo'n mooi rond effect te krijgen. Maar als jij het leuker vindt om... om het meer compact te hebben, dus dan is het ook goed. En voilà, daar heb je ze. Daar heb je je. Ik heb één kleine en één grote. You see? Got one big one and one small one. And you can see in the picture what I did, how I used them in my bouquet. And I won't be adding leaves because, well, that's just not my purpose for this one. And like I said, you could always attach them. See? You can always nog samen, you know, voegen. And then, yeah, which I will try. So there you go. This is the Messel Gregoria Pia. En voilà. De Messel Gregoria. And there are many varieties. Many ways to assemble this flower. And so that is up to you. If you, you know, I would suggest to just, if you have an inspiration and you have seen like these small flowers and you would like to apply that to your bouquet, then this could be one of them, you know. And it doesn't have to be exactly the same as the flower you saw in the picture. But it's the idea, it's the concept. So, yes, there you go. Thank you for ordering this. And if you have enjoyed this template, then and love making this one, please head back to my Etsy shop and leave me a review. That would be very much appreciated. And if you have enjoyed this tutorial or not, you may let me know also. That's fine. I always love your feedback. And let me know what you think about the bilingual, oh my goodness, I can't pronounce it, tutorial in Dutch and English. Yeah, let me know. So, dit is ook mijn eerste tutorial in het Nederlands, met Nederlands erbij. En dat is een beetje omdat ik experimenteer, ik weet niet zo goed. Goed wat ik ervan moet vinden zelf. Zoals je het kon merken, ging het ook niet heel erg soepel. Omdat het moeilijk is om dan
van Engels en Nederlands, Nederlands en Engels over te stappen. Dus best lastig hoor. En ik spreek dagelijks 3 talen in. Dat is vandaag geen probleem. Ja, dus als je het leuk vindt. Als je het leuk vond om dit te maken. En tevreden bent met de, ja, met de template, met de bloem. Neem alsjeblieft de tijd om terug te gaan naar mijn Etsy shop. En feedback achter te laten. Hartstikke bedankt alvast. En laat me ook weten wat je van de tutorial vindt. 2 talen. Houd er rekening alsjeblieft mee dat dit mijn eerste is. Dus het is een experiment. En ja, als het niet even zo lekker ging of soepel, dan excuses daarvoor. Maar nogmaals, het is mijn allereerste keer dat 2 talen wordt gebruikt. Laat me weten wat jullie ervan vinden, anders doe ik het gewoon niet meer. Haal het gewoon in het Engels. So thank you again for ordering and hopefully see you soon. And if you have ordered the bouquet, then I will definitely see you soon. Or the next tutorial. Or I will see you in the group. Goodbye.